plastic. Diba? Plastic mo bro. Plastic mo bro. Meron metal ah. Bomb spotted winery. Namatay ako, base nila bro. Asip yun, base nila bro. Winery bomb spotted ah. Base nila bro. Patay brother mo. Gallery. Si Holy Father. Dalawa yan eh. Follow mo yung page ni TikTok. Ay, Nicodem sa TikTok. Central. Uy bro, nasa garage. Tak ng toko oh. Nasa Bulag garage, ka. bro. Bulag ka. Hmm. Bulag.